Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха», хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Атеатр ҟазарахкуп, ишырҳәо еиԥш, аԥсҭазаара зегь хәмарроуп, ауаа ракәзар уи аҿы иактиорцәоуп. Акультуратә ԥсҭазаараҿы аиҳаракгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы атеатртә хҭысқәа ирыцлеит. Ҳтәылаҿы аус руеит аԥсуа, аурыс, иара убас аҿар ртеатрқәа. Ахәаԥшҩы иакәзар, имоуп аҭагылазаашьа бзиа, иара иалихырц илшоит еиҳа игәаԥхо, дызхәаԥшырц ииҭаху аспектакль. Ҭыԥс иааннакылои атеатр иахьа? Иарбан нырроу иҟанаҵо иара акультуратә ԥсҭазаараҿы? Иарбан ҭыԥу иааннакыло? Иааидкыланы атеатр атема ҳазааҭгылоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Уажә дыруеит ҳастудиахь иааҳаԥхьаз асасцәа. Акультуреи акультуратә ҭынхақәеи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Аурыс драматә театр арежиссиор, актиор Џьамбул Џьорданиа, Аԥсуа драматә театр асахьаркыратә хеилак ахантәаҩы Роман Сабуа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ишеилышәкааз еиԥш, атеатр атемоуп уахатәи ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыло. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳҳәарц ҳалшоит, атеатр аҿы даараӡа аусқәа рацәоуп ҳәа, уи даараӡа ихҭыс бзиоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит зегьы. Иқәдыргылоит аспектакль ҿыцқәа, иааизакны хҳәаас иҟашәҵарц ишәылшои? Ельвира Анатоли-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагоит. Арuna, иҭабуп, сара иацысҵар сҭахуп ишҳамоу аԥшьбатәи атеатр, Тҟәарчалтәи атеатр, аха уи уажә ҳалацәажәозар, ара Аҟәа иҟоу атеатрқәа ҳрылацәажәозар, хԥа роуп иҟоу, иашоуп. Иҟалап абри атеатр аԥсҭазаара абас нас аиҭашьақәыргылара аҿыхара зыхҟьаз амзызқәа рацәазар. Раԥхьаӡа иара атеатр абас абри ареконструкциа, аремонт, аиҭашьақәыргылара ҟалеит, уи, ҳәарада, акырӡа аанагоит. Иахьа ҳара ҳтеатрқәа рҿы аматериал-техникатә базоума иара, нас аусура аҭагылазаашьа угәарԥхаранатәы иҟоуп. Иара убас ҳара Аԥснытәи идәықәҵаз 2013 шықәса рзы агәыԥ, аԥсуа гәыԥ, Санкт-Петербург аҵара зҵоз, иара убас Москватәи атеатр, Щукин ихьыӡ зху атеатралтә институт аус зуа, игьежьуа иалагеит. Иҟалап, нас иҵегь иҟазар амзызқәа, уи, нас, абри сгәы иаанагоит, атеатр абри иара синтетикатә ҟазароуп. Уаҟа иҟоуп адраматургиа, арежиссиорцәа, актиорцәа, амузыка, алитература. Абри атеатр аҿиара анаиуо, сгәы иаанагоит, егьырҭ ахырхарҭақәагьы аҿиара роуеит. Иаҳҳәап, абыржәы абарҭ ҩба-хԥа шықәса рыла иаҳбоит атеатр иадҳәалоу асахьаҭыхыҩцәа рҟазара заҟа иаҳбаз. Нас убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари анырра анаҭоит егьырҭ аҟазара ахырхарҭақәагьы. Нас исҳәар сҭахуп, иахьа сеигәырӷьаны иаҵшьны исҳәар сҭахуп, ҳара ҳтеатрқәа рҿы иҟоуп ахәыҷтәы репертуар. Аԥсуа театр аҿы иҟоуп, аурыс театр аҿы иҟоуп, макьана абас хԥа-ԥшьба спектакль. Абри ҳара нас акультуратә ԥсҭазаара, атеатр ҳаналацәажәо, аха уаҟа аҭыԥ анимам ахәыҷы иазҳауа уаҵәы атеатр аҿы инеиша, уигьы иашаӡам, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, уи даара хҭыс бзиоуп, ахәыҷқәа дара рымш аныҟоу атеатр аҿы еснагь ахәаԥшыҩ дыҟоуп. Уи азҵаара конкретла анаҩс иҵегь ҳазааҭгыларц сҭахуп. Абыржә аҵыхәтәантәи амшқәа рзы апремиера ҿыцқәа ықәыргылан аурыс драматә театр аҿы, иара убас аԥсуа драматә театр аҿгьы. Убри азы маҷӡак шәгәаанагара еилыскаарц сҭахын, гәахәарас ишәнаҭеи? Ижәбазар акәхап, хымԥада. Избеит сара, рыхпремиеракгьы збеит, исҳәар сҭахуп, ашықәс алагеит хә-театрк рыхпремиерак рыла. Иахьа аҭагылазаашьа бзиоуп ахәаԥшыҩ изы иалихырц иара иаҳа изааигәоу, ахәаԥшыҩ изааигәоу аспектакль. Иаҳҳәап, аҿар театр апремиера ҳадыргылеит Келешбеи, уи аԥсуа ҭоурых, нас амилаҭ драматургиа акырӡа, нас, иазыԥшын, убригьы даара ахәаԥшыҩцәа иргәаԥханы ицон. Нас зынӡа даҽа театрк, даҽа авторк, Ионеско Мадина Аргәын иқәлыргылаз, уажәы ааигәала спектакль «Аԥынҵатәыҩа». Уигьы даҽа хәыцрақәак цәырнагеит ахәаԥшыҩ изы. Нас ари иаҳаҩсыз амчыбжь азы аурыс театр аҿы имҩаԥысыз Артур Миллер ипиеса иалхны аспектакль, аригьы ҳара ҳаамҭа даара иақәшәоит. Аибашьра атема, абиԥарақәа ртема, убри азы исҳәар сҭахуп, еиуеиԥшым атеатрқәа доусы иара ииҭаху алихратәы, дахәаԥшратәы, ари даара атеатратә ԥсҭазаара аҿиаразы акраанагоит. Театр заҵәык зыҿиаӡом. Сгәы иаанагоит, абри џьара театрк бзиа ибаны ауаҩы дныҟәо даналага, еснагь аинтерес икоит егьи атеатр аҭаара, даҽакы. Убри аҟнытә ари узеиҟәгаӡом. Анаҩстәи сызҵаара, хырхарҭак ала аҭак ҟашәҵеит ҳәагьы сҳәарц сылшоит, аха арежиссиорцәа, актиорцәагьы уи аҭак ҟарҵарц сҭахуп. Иҟан аамҭақәак, нас ииашаҵәҟьаны атеатр даараӡа аусқәа анырацәаз, уаҟа ахәаԥшцәа ирацәаҩны ианаҭаауаз. Аха иҟан аамҭақәак, иаҳдыруеит, уажәаԥхьа даараӡа имаҷын уаҟа ахҭысқәа имҩаԥысуаз. Аха уажәы ҩаԥхьа атеатр ҿыцны аԥсы ҭалеит ҳәа ҳҳәарц ҟалоит. Абас еиԥш аҽыԥсахрақәа еиҳараӡакгьы изыдҳәалоу шәгәанала? Нас атеатр аҿы ианакәзаалак уи ҵасс иамоуп. Зны ишьҭыҵуеит, зны илаҟәуеит, аӡәы ихароуп, мамзаргьы аӡә даԥырхагахеит ҳәа иналкааны аҳәарагьы иашамзар ҟалап, избанзар ус иҟоуп атеатрқәа рҟазшьа, рышьақәгылашьа, избанзар уа 50-ҩык, 60-ҩык ахьеилоу, проблемақәак цәырҵыр ҟалоит, урҭ аҟазара аҿиара иаԥырхагахар ҟалоит. Убыс аҭагылазаашьақәа аныҟалалакгьы, ҳәарада, ихьысҳахоит атеатр. Уи адагьы, нас, ҳтеатр аҿы хықәкыла иуҳәозар, аиҭашьақәыргылара цон, аремонтқәагьы уигьы 5-6 шықәса аамҭа ҳцәагеит. Изхысҳәаауа, аамҭак ала, нас, аабыкьа хәыҷык иааҭгылан иҟан ҳтеатртә ҟазара, ԥхьаҟа имцошәа, егьиушәа ус иҟан, аха абри аҵыхәтәантәи ахышықәса рыла иаарџьушьаратәы, избанзар иҿарацәоуп дара арежиссиорцәа, Мадина Аргәынԥҳа лоума, Шамба Алхас иоума, 10 спектакльк ҟарҵахьеит арепертуар аҿы абри хышықәса рыла. Абри даара игәахәара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ахыԥхьаӡара адагьы инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, абри «Аԥынҵатәыҩа» ҳәа Ионеско иҩымҭа Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылаз, абри, нас, мыцхәы имырҽхәацәакәа иуҳәозар, аҳаракыра хәыҷык иҟоуп. Ԥыхьатәиқәа раасҭа хәыҷык даҽа естетика ҿыцк, даҽа ӡбашьа ҿыцк зҳәаз еиԥш, гьама ҿыцк цәырылгеит. Абри аизҳара иатәуп. Абри аизҳара даараӡа уаҩы игәы иахәаша усуп. Даҽа ганкахьала, аҿарацәа, Эльвира Анатоли-иԥҳа илҳәан еиԥш, уажә иаҳзааит аҵара ҵаны, аҵара бзиаӡа, авуз бзиақәа ирылгеит. Иааиз иаразнак рхы аадырԥшыртә аҭагылазаашьа роуеит. Уигьы нас аҭаацәараҿы лассы-лассы ирымбогьы хәыҷык днаскьашәа ихәаԥшуа иҟалоит, ари иҿыцу уаауп. Аха иаразнак аилаҵәара ҟалеит, аус еиднакылеит. Абри даара сгәы иахәоит, аколлектив иахьа аӡәыкны рҳәоу еиқәшәаны, аусура ргәацԥыҳәаны иахьа иахьыҟалаз даара сеигәырӷьоит. Адкылара бзиагьы роузар акәхап. Адкылара бзиагьы роут ҳәа изысыԥхьаӡоит. Еилкаауп. Џьамбул, иацуҵарц улшоит. Ахьыцҳара аганахьала са иацысҵаз акызаҵәык, араҟа адәныҟатәи иҟоуп иаԥырхагахо. Иаҳҳәап, аинтернет цәырҵит, ателевидение рацәахеит, абри спутниковый егьи ҳәа зырҳәо убри рацәахеит, убри аҟынтәи абарҭ ашықәсқәа атеатр аҟны ауаа зымнеиуаз иара абри аҩныҵҟатәи иара аҭагылазаашьақәа рыдагьы абригьы иаԥырхагахеит. Аха ари атехнологиа ҟазшьа змоу ацәырҵрақәа ауаҩы игәы наҵәоуп. Ажәаҵәҟьа уаҳарц уҭаххоит ауаҩы. Убри аҟынтәи раԥхьаӡа акәны ахәыҷы инаркны, уажәы Елеира ишылҳәаз еиԥш, днеиуа даналага, агәаԥхара икуа даналагалак, дшыхәыҷы-хәыҷы ажәа, зыԥсы ҭоу ажәа. Избанзар, атеатр ада уаҳа џьаргьы иуаҳаӡом уи. Иагьа ателевидение ҟаларгьы, иагьа микрофон ҿыц ҭрыжьыргьы, ажәа, зыԥсы ҭоу ажәа, абас ауаҩы иблаҟны иаҳауада, даҽаџьара иаҳаӡом. Убригьы иацхраазар ҟалоит. Анырра ҟанаҵеит. Анырра ҟанаҵоит абри еиқәырыԥхьаӡаз аҭагылазаашьақәа рнаҩсгьы. Убыс сгәы иаанагоит. Егьыс нас аматериал абзиа алхра иҟалеит, ишԥасҳәари, абиԥара ҟалеит изызҳаз ҳара ҳнаҩс, ҳара иҳашьҭааиуа уажәы алитература бзиа избо, издыруа, адунеи аҟны иҟоу заҳауа, нас иара иазҿлымҳау, нас ҳара ҳаԥсҭазаара даҽакала иахәаԥшуа, ну, со стороны рымҳәо, нас, аганахьала. Аганахьала иахәаԥшуа, убригь иацхрааит. Избанзар, ауаа рыҩаӡара ҳаракхеит, рҵара аҩаӡара ҳаракхеит. Нас ауаа ҿыцқәа анааи, убригь иаднаԥхьалт. Ауаа, ажәлар атеатр аҟны анеира ргәаԥхо иҟанаҵеит. Убас. Еилкаауп, нас, атеатр ароль уажә ҳазааҭгыланы ҳалацәажәаӡом, уи зегьы ирдыруеит, хымԥада, аха анаҩстәи сызҵаара, абри арепертуар алхра шԥамҩаԥысуеи шәтеатрқәа рҿы? Убри заа шәалацәажәозар акәхап, зегь раԥхьаӡагьы хықәкыс ишәымои аспектакльқәа ралхраҿы? Зегь раԥхьаӡа пиесак, нас, ганақәыргылара ҳҽаназаҳкуа, зегь раԥхьаӡа алхра, алаԥшра азин змоу ақәыргылаҩ иоуп. Ақәыргылаҩ лгьама, нас, иаҳҳәап, Мадина лыӡбахә ҳҳәозар, уажәы аус бзиаӡа лгәы иҭоуп лара, абри ҳаибашьра иаҳхаҳгаз иазкны Анзор Мықәбеи лареи апиеса ҿыц аиқәыршәара иаҿуп. Даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, избанзар 25 шықәса ҵит, ҿахәа ӷәӷәала иаҳзымҳәаӡацт ҳаибашьра ахҭыс, аҵакы, амҽхак. Убри хҭыс бзианы ицәырҵып ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Изхысҳәаауа арежиссиор иоуп аус злоу. Арежиссиор ианалихлак апиеса, иааигоит асахьаркыратә совет аҿы, атеатр аҿы иҟоуп асахьаркыратә совет, уи хықәкыла изызкугьы иароуп. Асахьаркыратә ҳаракыреи арепертуар тематикала реишьҭагылашьеи, иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан ақәҿнаҭуоу, ақәҿнамҭуоу, нас, идеологиа ҳәа ззырҳәо, атеатргьы иамазароуп ахатәы идеологиа, амилаҭтә хықәкы, амилаҭтә интересқәа рықәҿнаҭуазароуп. Убри аҟнытәи сара исгәаԥхеит, мацаралагьы азин ҳамаӡам аусура. Убри аҟнытәи арежиссиор иҳадылгало, мамзар иҳадигало, асахьаркыратә совет уаажәҩык ыҟоуп, нас, еиҳау аҵара, аԥышәа хәыҷык змоу, егьи адырра змоу, еиуеиԥшым асахьаркыратә усқәа, аха еиуеиԥшым азанааҭқәа, иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы зҳәаз еиԥш, актиор, арежиссиор, абас еилаԥсоуп. Убырҭ жәаҩуаак аԥхьоит, иҭырҵаауеит уи аматериал, нас ргәаанагара анырҳәалак, ишьақәдырӷәӷәазар, убысҟан аусура азин ҟалоит. Арежиссиор иқәыргыланы аетапқәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, урысшәазар апиеса, ԥсышәала хымԥада еиҭагатәуп, аиҭага зеиԥшроу гәаҳҭароуп, лымкаала хазы ҳазнеины. Нас аспектакль ықәыргыланы, шьҭа ахыркәшарахь инеиуа ианалагалак, апремиерахь инеиаанӡа, уахь азин ҟаҳҵарц азыҳәан, еиҭа ҳахәаԥшны, анализ ҟаҵаны, иагу иабзоу, илықәҿиаз, мамзаргьы арежиссиор иқәҿиаз, иқәымҿиаз, актиор иусумҭоума, асахьаркыроума, амузыкоума, зегьы-зегьы рыла еиқәшәшәа ианыҟалалак, убасҟан асахьаркыратә совет азыразхоит, аҿҳәара аԥырҵәоит, апремиера ҟалоит. Убыс ауп технологиас иҟоу ҳтеатр аҿы. Аурыс драматә театр аҿы аиҳараӡакгьы ақәыргыламҭақәа, уи аҳәаанырцәтәи ақәыргыламҭақәа роуп ҳәа. Нас аиҳараӡак шәрепертуар аҿы иҟоу урҭ роуп. Иаҳҳәап, шәаргьы нас хықәкык шәымазар акәхап ус еиԥш иҟоу аналышәхуа аспектакльқәа, иаҳҳәап, иара. Уигьы ҳа ҳҟын, абри Рома ишиҳәаз, уи иара атехнологиаҵәҟьоуп, аха ҳара ҳтеатр аҟны уажә макьана даҽа мҩак ҳақәуп, убри аганахьала ҳара иҳамоу, ҳара генеральный директор ҳәа иҳамоу, раԥхьаӡа иара иалихуеит. Нас иара уажәы убри аҩыза астратегиа шьҭихит, абри ҳара ҳаҩныҵҟатәи амчқәа рыла акәымкәа, ауаа дыԥхьаланы маҷк даҽакала ҳахәаԥшырц. Уажәы убри аҟынтәи ҳара хҩык арежиссиорцәа абжьҩаԥшьбатәи даара индоуп, убырҭ рыла ҳспектакльқәа ҟаҳҵоит. Агьыс ҳара ҳаҩныҵҟа Нина Балаевеи сареи еиқәҳаргыло, уи еиҭашьақәыргылара, убриоуп ҳа ҳнапы иану уажә макьана, избанзар, уажәы даҽа хырхарҭак ҳамоуп уажәы. Агьыс аҩныҵҟатәи апиеса, ҳара иаҳаҩуа апиесақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, уажәы ашықәс ҿыц иазку. Атәқәа уи ҳа ҳауп иҟазҵо, уи абра аҩныҵҟа ҳа ҳатеатр аҟны иҿио пиесоуп, убри аҟынтәи уи аҳәаа нырцәтәуп ҳәа узҳәаӡом. Агьыс аклассикатә пиесақәа ҳгозар, урҭ хымԥада уантә иаагоуп, избанзар ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргыло ахаҭабзиара, даара зхаҭабзиара бзиоу апиесақәа. Убри раԥхьаӡа убриоуп игылоу. Нас иара ҳа ҳгәанала ҳара ҳахәаԥшыҩ ихәаша. Ма дзырлахҿыхуа, ма дзырхәыцуа. Ну, избанзар аламыси апатуи уи аԥсуаа ҳадагьы адунеи зегьы ирылаҵәаны иҟоуп, убри аҟынтәи џьара иаҳәозар ҳхы изаҳхмырхәари? Убасоуп ҳаҟны ишыҟоу уажәы. Иахьатәи ҳдырраҭарахь ааԥхьара рыман аҿартә театргьы, аха ижәдыруеит, урҭ аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, уаҵәы, нас, ҩаԥхьа ицәырыргараны иҟоуп аспектакль ҿыц. Аха ҩба-ҟажәа шәҳәарц сҭахуп иара абри аҿартә театргьы иазкны, Ельвира Анатоли-иԥҳа. Аҿартә театр, ишысҳәаз еиԥш, сынтәа апремиера рыман Гелешбеи, уажәы рҽазыҟарҵоит аибашьра атема, аибашьра ахԥатәи амш ҳәа захьӡу апремиера рҽазыҟарҵоит. Нас абри ус рҳәоит, иара аибашьра атема акыр шықәса ҵаанӡа дышәҟәыҩҩума, дсахьаҭыхҩума, ддраматургума, ашьҭыхра цәгьоуп ҳәа. Убри аҟнытә абыржәы ицәырҵуа иалагеит, нас иҟалап аамҭа азыԥҵәазар, 20-25 шықәса анҵа ашьҭахь, абри иаҳа асахьаркыратә жанр ашҟа ииаганы, аклассикцәа ишыҟарҵоз еиԥш абарҭ атемақәа рцәыргара. Сгәы иаанагоит уигьы ахәаԥшыҩ идикылап ҳәа, уажә 25 шықәса ҵуеит, аиааира иашықәсуп, убри аҟнытә, ишуҳәаз еиԥш, абри ахәаԥшыҩ, уажәы абри аамҭак, нас иҳацыну ахәаԥшыҩ диеиԥшӡам ахәаԥшыҩ 30, 20 шықәса иҟаз, сгәы иаанагоит, даара ихәыцшьа хазуп. Нас абри иара аинтерес шьҭихразы еиҳа иҵегь аҭагылазаашьа изыҟаҵатәуп атеатраҿ днеиразы. Убри аҟнытә ма дархәыцроуп, ма дарлахҿыхроуп, ма даҽа цәаныррак изцәырнагароуп. Сгәы иаанагоит, апремиерагьы ибзианы ицап ҳәа, ари ҳара даара иаҳзааигәоу темоуп. Еилкаауп. Уажәраанӡагьы ара шәалацәажәоит Санкт-Петербург аҵара зҵоз, шықәсқәак раԥхьа уахь ирышьҭыз аҿар. Урҭ иахьынӡаҳдыруа, иахьа уажәшьҭа рышьҭахьҟа игьежьит, усоума, сиашоума? Насгьы шәазааҭгыларц сҭахуп маҷк убырҭ рдыррақәа зеиԥшроу, ишԥарыдыркыло, иаҳҳәап, атеатр аҿы ақәгыларақәа рыҽшԥазыҟарҵои, насгьы ихадоу абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Нас уажәы аҿарацәа ҳара ҳҿы иааиз, ҳаргьы дара ҳанрықәлаз ак ҳагымкәа ҳаҟаӡамызт. Убри аҟнытә, ат, абри рыгуп ҳәа рылахь ианаҳҟьаӡом. Акрыгзаргьы ҳрыцхраароуп, ҳаиҵбацәа роуп, ҳколлегацәа роуп, занааҭк ҳаицаҿуп, урҭгьы зҳароуп. Абызшәаҿы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи абиԥара хәыҷык ихьысҳауп аԥсуа бызшәа аҳәараҿы. Уи зегьы ирзеиԥшу, ҳмилаҭ ирзеиԥшу проблеманы иҟоуп. Аха убыс ишыҟоугьы, иҟоуп ицқьаны зхы аус адызуло аҿарацәа, ицқьангьы ицәажәо, аҟазара, азанааҭ аганахьала дара ицәгьаӡамкәа иазыҟаҵоуп, русушьа уаҩы деилаҳаратәы, игәаԥхаратәы, ирџьеишьаратәы абас аус руеит. Амала иҟоуп, ҳәарада, апроблемақәа хәыҷқәакгьы, егьхәыҷымзар ҟалап, избанзар, иаҳҳәап, абрантәи ауаҩы аҵарахьы дҳашьҭит, нас Аԥсны дашьҭит. Дактиорны аԥсуа театр азы даар ҳәа иԥшуп. Ҳколлегацәа ҳаԥшуп, иаҳҭахуп. Иара даҽа аурыс сценахь дцар ауеит. Уи уажәы сара аурыс театр аказыҳәан сацәгәыршуан акәӡам, аха амилаҭтә кадр ҳара ҳзыҳәан, ишԥарҳәари, абла ҷыц еиԥш иҳахьчароуп, ҳара еиқәҳархароуп, аурыс жәлар дуӡӡа, уи ҳаԥсуаа рыдагьы асценахь икылыргаша ауаа рымоуп. Убри хәыҷӡак угәы унархьыртә иоуп. Саҭамыз, иара имаӡами, иаҳҳәап, алшара иалихырц иахьиҭаху атеатр ахь днеиртә еиԥш, мамзаргьы уи аԥсуа театр антәи дцеит, ус анакәха, уахь дгьежьыроуп ҳәа, ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа? Иҟалап абри иара аҵаратә процесс атәы ҩажәак ҳәатәызар, дара аҵара анырҵоз, абарҭ агәыԥқәа рҩбагьы, Санкт-Петербурги Москва иҟоугьы, ҳара ҳҽазаҳшәеит аҭагылазаашьа рымазар, уаҟа арҵаҩы аԥсуа бызшәа, нас алитературатә аԥсуа бызшәа абри дара иҟарҵо рықәгыламҭақәа рҿы рхы иадырхәарцаз. Нас уи, сгәы иаанагоит, алшара рынаҭеит, даҽа хәыҷык иаҳа атеатр, нас иара азанааҭ, абызшәа адҳәалара. Ҳәарада, даара аинтерес ыҟоуп дара амилаҭтә театр аҿы ихынҳәырц, уи азоуп иара нас абри агәыԥ здәықәҵазгьы. Аха ҳара еилаҳкаауеит, иахьа обиективтә ҭагылазаашьа ҳамоу, дыҟоуп абызшәа здыруа, иҟоуп иззымдыруа. Аӡәык-ҩыџьак, нас, егьырҭ атеатрқәа рҿы ицар, сгәы иаанагоит, иҟоуп, нас, аҟазаразы аҭагылазаашьа ыҟоуп, ааи. Издыруа, абызшәа здыруа, ҳәарада, амилаҭтә театр аҿы даангылар ҳҭахуп, даҽа актиорцәа, даҽа абиԥарак рааӡаразы аамҭа аҭахуп, аҭагылазаашьа аҭахуп, алшара аҭахуп. Исҳәар сҭахуп иара абарҭ, сгәы иаанагоит, дара рҵара апроцесс нҵәаанӡа арҿиаратә процесс рҽаларгалеит. Убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, даргьы нас ирынаҭоит аҭагылазаашьа ҳара ҳтеатртә ԥсҭазаара аилкааразы. Аурыс театр аҿы ааигәа имҩаԥысыз, иара абри Миллер испектакль аума, уаанӡа иҟаз «Игрок» аума, афырхацәа дара роуп, арҭ афырхацәа хадақәа. Ааи, иара убас иалагалан Мадина Аргәын лыспектакль «Дон Бернардо Альбы», Санкт-Петербургтәи актиорцәа иалгаз, урҭгьы уа иалагалан. Шықәсык, ҩышықәса урҭгьы нас абри егьи абиԥара инарыҵагыланы, сгәы иаанагоит, даҽа мчны иҟалап ҳәа атеатр аҿы. Ара иарҳәеит, нас, ҩыџьа-хҩык роума аурыс театр аҿы ихәмаруаз уажәы? 17-ҩык ыҟоума? Ԥшьба. Ԥшьҩык. Ԥшьҩык. Ҩыџьа аӡӷабцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа, ҳацыхәмархьа ҳәоуп сызҿу. Ахәбатәигьы даан, «Игрок» аҟны ахада ироль ихәмаруаз, аха уажә макьана уаҳа џьаргьы далаӡам. Нас урҭ зегьы избаз даараӡа ахәшьара ҳаракгьы рзықәдыргылеит, нас ибзиаӡаны ихәмарит ҳәа ус еиԥш рзырҳәеит. Ргәаҳәара зеиԥшрои дара аҿар? Ргәаҳәара уамак макьана ҳзеибамбацызт, абри арепетициақәа ахьынӡаҟаҳҵоз ауп акәымзар. Егьыс, ҳәарада, ҳара уаҟа аус зуа дара рыдкылашьа ҳҽақәҳаршәар, даргьы рхымҩаԥгашьагьы иақәшәароуп. Уигьы ирыдуп аҭакԥхықәра, избанзар, ҳара аҵара ҵаны ҳааит, шәара иҳашәҳәогьы акәымзар, егьи ҳәа хәыҷык, иахьӡузеи, иахьакәым иагар ҟалоит, ибжьнахыр ҟалоит. Убри аҟынтәи уи ус иҟоу ракәӡам, са ус, амала есқьынагьы ашәара ыҟазароуп. Даргьы, ҳаргьы аус еицушьа ҳҵароуп. Избанзар, ари раԥхьатәи, ишԥасҳәари, раԥхьатәи, ну, ԥышәароуп ҳа ҳзыҳәан, ҳа зегьы ҳзыҳәан, избанзар, џьара иалган абас уаҳа ауаа ҿыццәа ҳара иҳазымааижьҭеи даара акрааҵуеит. Избанзар, ҳа 25 шықәса аахижьҭеи, ну, 23 шықәса аахижьҭеи, ҳара ҳколлектив аԥхьа еиднагалақәаз ҳакәын иҟаз, абыржәоуп ауаа ҿыццәа ҳаднагало ианалага. Уи ибзианы иҳадаҳкылт, уа фбак ҳауҭаран ҳаҟаӡам, даара бзиа ҳабоит, даара алафқәагьы еибаҳҳәоит. Шьҭа сара сҟазшьагьы еилыркаауа иалагеит, саргьы маҷ-маҷ срышьцыло салагеит, нас, уаа ҿыццәоуп. Аха иара ҳара ҳастилистика рҽақәдыршәароуп, нас дара ирымоу, ироуз аҟазара аизырҳара, аҭагылазаашьа ахьрымоу аҟынтәи убригьы рхы иархәаны иаҳагьы ргәаҵԥыҳәа аус руроуп. Избанзар, уаҟа ирҵаз мацара рызхаӡом. Избанзар, абраҟа арежиссиор бзиа изнеишьа, иара апиеса аус адулашьа, иара ароль аус адулашьа, уи зегьы хымԥада ашәҟәы аҟны идырҵеит, аха ара атеатр аҟны аусура аҟны уаннеиуа, уи знык идырбаны, ани дипломтә спектакль еиԥш знык идырбаны, нас уа иухашҭуа акәӡам. Ари уграфик есқьынагьы ухәмарлароуп, иухамышҭлароуп, иара егьа ҿыц усқәа уоургьы. Ну, ажәакала, уааҟәымҵӡакәа еилататашәа исҳәеит, аха аусура есқьынагьы иаҭахуп. Еиҳараӡак аҿар иааиуа рзыҳәан, избанзар, иахьнеиуа аус рҽадышьцылароуп. Ну, нас уи зегьы ишҳахьыз ауп. Еилкаау усуп. Ахәаԥшҩы иибо, нас, заа аус зыдуло ихиоу аспектакль ауп. Уи, нас, ани ихианы уанахәаԥшуа, угәы иаанагоит, ари аџьабаа рацәа аҭахӡам, зынӡа имариаӡошәа ианубогьы ыҟоуп. Аха шәара уи бзиаӡаны ишәдыруеит. Сызҵаарц исҭаху, нас, иарбан проблемақәоу еиҳараӡакгьы шәҿаԥхьа иқәгылоу абри ашәҟазара аусхк аҿы, аимак-аиҿак, нас уи изыдҳәалоу, шәара шәыбжьара акәӡам исҳәарц исҭаху, абри аус еицураҿы? Сеилышәкааит ҳәа сгәы иаанагоит, ииашаны. Ҳәарада, нас, ианакәзаалак иааҳаԥгыло зегь раԥхьа апроблемақәа техника аганахьала, аԥара аганахьала ҳаиҳабыра ҳацхрааӡом ҳәа сҳәаӡом. Вера Анатоли-иԥҳа лоума, ҳапрезидент иоума, ирылшо ала иҳацхраауеит. Аха нас зегьы еицаадыруоуп, иахьа усҟак амал ыҟам аҳәынҭқарраҿы агәақьҳәа иҳацхраартә. Аха убырҭқәа ианакәзаалак зегь раԥхьа игылоу проблемоуп. Уи иҳаман абыкьа ацехқәа хиамызт. Аха ҳаиҳабыра ҳацхраауа, иҳацхраауа, ҳдиректоргьы илшоз ала дашьҭа, ацехқәа зегьы-зегьы еиқәдыршәеит. Столиарный цех зда ԥсыхәа ыҟам ауп, аӡахырҭа ыҟоуп, егьи, електроцех уҳәару, алашаратә цех уҳәару, абарҭ зегьы еиқәшәамкәа, абри ачыс иҟауҵо џьара хыххылак ма ҵаак агхар иаҩызоуп, аканагхалак агьама ацәыӡуеит. Убырҭқәа роуп, уамзар, егьирахь аҟазара аганахьала, Анцәа иҳамҭоуп, ҳаԥсуа театр ианакәзаалакгьы актиортә мчы ӷәӷәа рылан, ианакәзаалакгьы иазгәарҭон, атеатроведцәа роума, егьи ахәаԥшыҩцәа роума, 45-ҩык, 50-ҩык рҟынӡа иҟоуп, еиҳау аҵарадырра уи аганахьала измоу актиорцәа ҳамоуп, рызегьы зхы аус адызуло уаауп. Шамахамзар, ҳтеатр аҿы дубаӡом ауаҩы, ус џьара уалафахәык соуеит, исцәалаӡуазеи ҳәа иааиуа. Уи егьиҭыԥым, ихы дырны ашьшьыҳәа дцоит, уи аганахьала проблема ҳамаӡам, Анцәа иџьшьаны. Абарҭқәа роуп. Уажә иахьатәиала акзаҵәык нас иаҵшьны изгәасҭар исҭаху, алшара ҳамам ақыҭақәа, араионқәа рышҟа ҳазлацо атранспорт. Убри акзаҵәык проблемас иҳамоуп, уамзар, егьыс иахьа еиҵахара ӷәӷәак ҳаманы ҳааӡам. Џьамбул, иацуҵарц улшоит. Уи, абри абалас, абри аԥара аганахьала даара, даара иуадаҩуп атеатр аҟны аҟәрышь анумам, избанзар аума аҭахуп. Убри аҟынтә аспонсорцәа, ҳара ҳдиректор иӷәӷәаны иадиԥхьалоит ауаа, гәыкалагьы идгылоит, убырҭгьы есқьынагьы ҭабуп ҳәа раиҳәоит, изусҭцәагьы зегьы аадыруеит. Убри даара иҳацхраауеит. Избанзар, ас змасштаб дуу адекорациақәа ианахәҭоу ауп ада ԥсыхәа анаҟам. Иҟоуп ианаҭахымгьы. Уи аҩыза аформагьы ыҟоуп, аха уи ада мацара ҟалар ихьысҳахоит. Иаҳҳәап, адекорациа кык, ҩбак, хԥак уоур ҟалоит, аха иаҳҳәап, 10 спектакльк уманы рызегьы рдекорациақәа имаҷны ирыцҳахоит. Атеатргьы еиҳа иԥсыҽны, усоуп ҳәа ҳгәы ишаанаго, еиҳа иԥсыҽны ахы аанаршуеит ҳәа. Убри аспонсорцәа иадыԥхьалалар даара иазыбзиоуп. Агьыс иҟоуп аформақәа, уажәы Рома иҳәан еиԥш, ақыҭарахь ацара, уахь, иаҳҳәап, уи аспектакль дуқәа узымгозаргьы, убрахь уахьцо, иҵегьы даҽа ҟазшьак змоу аспектакльқәа угоит. Аха ҳара, са сгәанала исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, аспектакль абзиа, алашара ибзианы иқәыргыланы, абжьы бзианы иқәыргыланы, адекорациақәа ықәыргыланы, ҳа ҳҟны Аԥсны, Аԥсны аҩнуҵҟа иаҳа еиӷьзар ҟалап араионқәа рҟны ҩба-хԥа автобус ааидыргыланы ауаа еизганы иаҳзааргалар арахь. Уи ҳа ҳҟын иаҳа алҵшәа иуеит, иаҳа, ишԥасҳәари, ауаҩы игәаҟны иаҳа иаанхоит. Уи, хымԥада, уахь ацара, уахьгьы ауаа рыларҵых аҭахуп, аха уи зформа маҷу аспектакльқәа. Аха адуқәаҵәҟьа дубарц сҭахызар, убри еиӷьзар ҟалап, еиҳа раион цыԥхьаӡа, иҳәап, ҩба-хԥа автобус злымшо иахьа дҟамлар ҟалап. Ну, уи аҩыза аԥышәа ыҟан ҳәа сыҟоуп аԥсуа театр аҿы уажәы ааигәа. Ҳа ҳҟны иҟаҳҵалоит ус, ҟарҵалон уажәы, Гагрантәи иаауа ыҟоуп абри ахәыҷқәа рспектакльқәа дырбара азыҳәан ҳҳәап. Избанзар, ара иоуа ацәанырра уахь иоуӡом уиаҟара. Избанзар, уа алашара узгом уиаҟара, уа адекорациа усҟак иузыргылом, уа асцена усҟак аҭбаара амаӡам. Убри аҟынтә иаҳҳәап, акәашара ибзианы идуны иргылартәызар, иқәыргылатәызар, уаҟа аҵәҩырҭа рымаӡам актиорцәа. Убри аҟынтәи арахь иаагазар иаҳа рацәаны. Ус иаҳа еиӷьуп ҳәа шәахәаԥшуеит. Ну, аспектакльқәа рызегьы акәымкәа, аха абас зымҽхак ду, здекорациақәа ԥшӡоу, хәаԥшырала иаҳа Иаҳа ацәанырра иоурц азы ахәаԥшҩы. Ахәаԥшҩы итәы анаҳҳәа, иахьатәи аамҭазы актиорцәа ахәаԥшҩы ила имаџьанаӡам ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, ирацәаҩуп имҩахыҵуа аспектакльқәа рахь иара, ааи, абилеҭқәа анырзымхогьы ыҟоуп. Дзеиԥшроу иахьатәи ҳахәаԥшҩы? Ишԥаидикыло аспектакльқәа? Нас, Џьако иазгәеиҭеит уажәы, ахәаԥшцәа иахьа даҽа гьамак рымоуп, даҽа хәыцшьак рымоуп ҳәа. Иазгәаҳәошәа џьысшьоит, а? Ааи, иҵабыргыҵәҟьаны иахьа нас аинтернет ани ари адунеи акультура иалахәуп. Иаҳа ирбоит, иаҳа ираҳауеит, убри аҟнытә даҽа блакала иҳахәаԥшуеит, ҳәарада. Аха ргәы цәыхьшәашәаны, иаҳа наҟ рхы наԥхьакны иҟоуп ҳәа сызҳәом. Еиҳараӡак Аҟәатәи ҳахәаԥшцәа, нас ара аинтеллигенциагьы ыҟоуп, астудентцәагьы ыҟоуп, ашкол хәыҷқәагьы ыҟоуп, убырҭқәа зегьы ирыбзоуразар акәхап, аха ҳрызрыцҳауп ахәаԥшыҩцәа ҳәа ҳҳәо ҳаҟаӡам. Аҟәа зла қалақь хәыҷу ала, ҳазрыцҳауп ҳҳәо ҳаҟаӡам. Ииашоуп, суқәшаҳаҭуп, атеатр аҩнуҵаҟа зықә лаԥшхырԥагоу аспектакль иҟанаҵо ақыҭаҿ уи узыҟаҵаӡом, ҳәарада. Аха убырҭ гәыгәҭажьтәым, ианагьы изымаауа дыҟоуп, аиеи, ҳәарада, иуҳәаз авариант ара иааганы, уи ҟаҳҵалоит, иаҳҳәап, ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа анымҩаԥаҳго, ахәыҷқәа, егьи, нас иаҳа уи мап рзацәымкшәагьы аҭагылазаашьа ҟалоит азыҳәан ахәыҷқәа иаҳа иаарышьҭуеит. Аха аиҳабацәа, анхаҩцәа, егьи зҳәаз еиԥш, рҽааидкыланы агәақь Аҟәа иааны ахәаԥшра хәыҷык ирцәыуадаҩ. Ргәазаартым макьана. Иаршьцылам. Иаршьцылам, иаршьцылам. Убри аҟнытә, хымԥада, дара рҿы ицалатәуп. Убригьы, аригьы нас еиҿыбааны. Мамоу, уи аки иацхыраауеит, уа, ҳәарада. Акы акәым. Нас уи ала ҳазҵаара аҭак ҳаркәшазар, анаҩстәи ахь сиасырц сҭахуп, уажә ааигәа акультуратә ԥсҭазаараҿы даараӡа ихҭыс бзианы иҟалеит ҳәа зегьы ахәаԥшуеит, аҳәаанырцә Нодар Ҷанба иқәиргылаз аспектакль. Абри ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы иарбан нырроу иҟанаҵо, шәгәы ишԥаанаго? Абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа. Сербиатәи амилаҭтә театр аҿы имҩаԥысыз ари апремиера ду, иара араҟагьы иаҳнырит ҳәа сгәы иаанагоит. Убриаҟара ҳахәаԥшуан, ҳазыԥшын. Ари Нодар Ҷанба иара хаҭала дирижиор, композиторск иаҳасабала иҟаиҵаз адагьы, сгәы иаанагоит, иара илшеит абри аԥсуа культура аелемент иара даҽа культурак алагалара. Убри мызкы-ҩымз шыбжьаз иҳәеит, ҳара ҳартистцәа, ҳакәашаҩцәа убри абалет рҽаладырхәыр, абри иара даԥсуа композиторуп, адунеи аҿы еицырдыруа ҳәа изуҳәар ҟалоит, иҩымҭақәа ахьықәыргылаз аҟнытә, убас агәаҳәара аниоу, нас ҳара излаҳалшоз ала ҳаицхрааит. Аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи ансамбль артистцәа ԥшьҩык уахь идәықәаҳҵеит. Уажә дара иацы иааит, макьана ҳаиқәымшәаӡацт, аха изларҳәаз ала, абри иҟоуп акультурақәа зегьы анеилаҵәо, убри адунеитә культура, нас, ҳаргьы ҳалахәуп. Иаҿырԥшыгоуп, ааи. Ҳаргьы убри ҳара ҳаелемент убра иахьалагылаз даара акраҵанакуеит. Сара издыруеит уи 2019 шықәса азы иара убас имоуп апланқәа, абри иара ҟазаҩык иаҳасабала акәымкәа, иара абри аԥсуа милаҭ культура убрахь, Европа аума, даҽаџьароума, арыларҵәара. Ара уажәраанӡагьы ҳалацәажәахьан, аурыс театр аҿоуп еиҳараӡак уи ахархәара ахьамоу, аҳәаанырцәынтәи арежиссиорцәа рааԥхьара, русеицуратәы. Абри еиқәышаҳаҭрак бжьаны иҟоума, мамзаргьы иаҳҳәап, урҭ рхатәы инициативала, рхатәы жәалагалала иҟарҵаз акоума? Убыс еиԥш иҟоу апланқәа ҳәа акрырбаны ишәымоума, Ельвира Анатоль-иԥҳа? Сара исҳәар сҭахуп, абри аурыс театр аҿы даара ибзианы арҭ ашықәсқәа рзы ишьақәгылеит жәларбжьаратәи аимадареи иара атеатр аменеджменти. Иахьа атеатр, ҳәарада, аҟазароуп атеатр аҿы зегь раҵкьыс, нас, хадара зку, аха уи ашьҭахь ицоит аменеджмент, цоит, нас абри жәларбжьаратәи аимадарақәа. Ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳабжьоуп аимадара, акультура аминистрреи ҳареи, иара убас апрограмма хышықәса иарбоу. Аха ари зегьы акгьы унаҭаӡом уара ухала, нас уара иузааигәоу атеатрқәа, ахәаԥшҩы аинтерес икып ҳәа угәы иахьаанаго артистцәа раагара. Сгәы иаанагоит, аурыс театр аҿы даара ибзианы иҟалеит абри атеатралтә проектқәа. Атеатралтә проектқәа урҭгьы атеатр ԥсҭазаараҿы рхатәы ҭыԥ ааныркылоит, нас антреприза, Евгений Князев иоума, Авангард Леонтьев иоума иаара, нас иара абри Игрок ҳәа иҟаз, егьырҭ Русдрам, опера ҳәа апроектқәа, атеатралтә проектқәа даара ахәаԥшыҩцәагьы аднагылоит, нас иара, нас атеатргьы иахәоит. Жәларбжьаратәи аимадараҿы исҳәар сҭахуп абарҭ ҩышықәса ирҭагӡаны Санкт-Петербургтәи атеатр аума, Москва, Малая Бронная, театр на Юго-Западе ааигәа иааит. Иаҳа аурыс театр абри аиҭанаиааира иаҳа уажәы, иахьатәи ҳаамҭазы иазааигәоуп. Ааи. Амилаҭтә театрқәа, ҳәарада, ҳара еснагь ианҳадыргыло аплан, иаҳҳәоит амилаҭтә театрқәа ртәгьы. Избанзар, амилаҭтә театр ауп амилаҭ, нас, цәа зху, амилаҭтә культура назго. Аха уажәы абри шықәсык, ҩышықәса иҟаз большие гастроли ҳәа иҟоу аплан аурыс театр алагалан, агастрольқәа шәыман 2017 шықәсазы. Елиста, Пятигорск ҳаан. Елиста, Пятигорск, нас иааиуа 2019 шықәсазы ҳара макьана излаҳауа ала Урыстәыла атеатр иашықәсхоит. Атеатр ианашықәсха, ҳәарада, ари ҳара ҳапланқәагьы ирныԥшуеит. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ҳара ҳтеатрқәа убри ашықәс иҭагӡаны агастроль дуқәа ҳхы рылаҳархәырц, ааи. Аха сара избоит, абри ҳара ахәаԥшыҩ итәы шәҳәеит, ҳара ҳахәаԥшыҩ ус унаидыххыланы иаразнак згәы ҟауҵаша аӡәы иакәӡам. Еиҭанаиааиуеит, Урыстәыла, аҳәаанырцә атеатр бзиақәа рбоит. Убри аҟнытә зны-зынла егьырҭ атеатрқәа Аԥсныҟа раагара, уи акультуратә ԥсҭазаара арбеиоит акәымзар, иара ҳара ҳтеатрқәа рырҿиара иаԥырхаганы ҳәа иҟаӡам. Нас аҿиаратә анышә ҳәа ишԥаныԥшуеи, иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу аимадарақәа, иара атеатр ахаҭа? Уи даҽа формоуп, егьа уҳәан, избанзар уи даҽа стилистикоуп. Ауаҩы даҽакала ахәыцшьа инарбоит, избанзар, иаҳҳәап, апиеса цыԥхьаӡа арежиссиорцәа апиеса ианышьҭырхуа, дара рхаҟны иҟоу, аӡәы ихаҟны иҟоу даҽаӡәы иҟалаӡом. Убри аҟынтәи абри даҽа хәаԥшышьарак унаҭоит, даҽакала уахәаԥшуа ҟалоит, даҽа формак уднагалоит, избанзар, уаԥхьаҟа ухы еиурхәаша ҟалоит, избанзар, ауаҩы, ишԥасҳәари, мировоззрение рымҳәо, нас, дунеихәаԥшышьа ҽакхоит. Уи имыхәозар иԥырхагаӡам. Ус еиԥш аԥсуа театр аҿы аԥхьаҟа акыр шәгәы иҭоума, иаҳҳәап, ҿыц алагала рыҟаҵара? Ҳәарада, нас, Эльвира Анатоли-иԥҳа илҳәан еиԥш, абри аимадара даара аколлектив ргьама азнарҳауеит, ҿыц блала рхгьы иахәаԥшуеит, даҽа ҿыцкгьы рбоит аганахь иҟоу ахҭыс. Убри аҟнытә, хымԥада, агастрольқәа ицозароуп, афестивальқәа рыҽрыладырхәозароуп атеатр, убас асасцәагьы аарԥхьозароуп, абра ҳахәаԥшыҩгьы игьама даҽакала иҟалоит, еиҿирԥшуеит ҳтеатр закәу, иааиз агастролиорцәа иҟарҵо зҳәаз еиԥш, атеатр рацәареи асасцәа раареи иарбеиуеит акәымзар, атеатртә ԥсҭазаара ланарҟәӡом, иаԥырхагаӡам. Ҳтеатргьы иаҳа абри астимул ҳәа зырҳәо еиԥш, стимул рнаҭоит аизҳарахь. Арежиссиорцәа рааԥхьара ҳәарада иаҳгәы иҭоуп. Абри иааиуа ашықәс азыҳәан, нас аӡәы идымхаргьы дааҳгар ҳҭахуп, ҿыцк. Џьамбул иҳәан еиԥш, даҽа гьама ҿыцк. Абарҭ 20 шықәса ҳала абра акы ҳаҿын, маҷк ҳааԥсеит. Сара схаҭала исҳәоит, арежиссиорк иаҳасабала даара маҷк, избанзар уарааԥсоит иара, аиҿкаара уарааԥсоит иара, аформа азхәыцра уарааԥсоит, нас ушнеи-шнеиуа, анаҟа иҟауҵаз аҩыза араҟагьы даҽа спектакль уамх аҵарҳәо ушәо уалагоит, убри аҟынтәи хәыҷык ԥсшьара уҭахуп. Аха даҽакы, Леуаз, иацсҵар исҭаху убриоуп, убыс егьа иҟазаргьы, зегь акоуп, атеатр аҩнуҵаҟа абри ҭаацәа цыԥхьаӡа дара рхатәы устав, дара рхатәы конституциа рымоуп шырҳәо еиԥш, атеатргьы иара ахатәы гьама, ахатәы дунеихәаԥшышьа, ахатәы естетика арҳауазароуп. Уи, хымԥада, абра иҿымцәаауа хәышҭаараны енагь арежиссиорцәа роума, аиеи, ахатә ҟазшьа, рхаҿра даҽа театрк иаламҩашьо иҟаларц азыҳәан, рыҩнуҵаҟа убри гәаӷьны иазҳауазароуп. Уи, хымԥада, ԥхьагылара зуа арежиссиор иоуп. Ҳарежиссиорцәа нас макьана иҿарацәазаргьы, агәыӷра ҳарҭоит уи уа иааҳаракырахь ҳашьҭырхп ҳәа. Еилкаауп, атеатр атема иадҳәаланы узызҵааша даараӡа ирацәоуп, уи хырхарҭалагьы еиуеиԥшӡам иара, аха ари дырраҭарак зегь ҳазҭагӡаӡом, уажәшьҭа ҳдырраҭара ҳаркәшоит, аҵыхәтәантәи азҵаара шәысҭоит. Иара ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы ҳтеатр иарбан рольу инанагӡо, насгьы абас еиԥш имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы-зегьы ҳахәаԥшҩы, хымԥада, атеатр уи аусқәа зегь раԥхьа иаргылоит, ауаҩы иааӡара иарбан нырроу иҟанаҵо? Абас хҳәаа хәыҷык аҵыхәтәан иҟашәҵарц сҭахуп. Ҳалагап шәашәыла, нас иахҳаркәшоит. Сгәы иаанагоит, атеатр хықәкы хадас имоу ахәаԥшыҩ изыҳәан атеатр аҿы иоуроуп аҭакқәа, аԥсҭазаара изцәырнаго азҵаарақәа иоуроуп аҭакқәа. Аха уи, ҳәарада, асахьаркыратә формала, иҳараку асахьаркыратә формала. Ахәыцра, абри иоуп хықәкы хадас атеатр иамоу, сара сгәаныла. Иахьа иаҳҳәозар, атеатраҿ ауаа анеира иаҳа иалагеит. Иҟалап иара, нас абри ҳтеатрқәа рыбзоурала акультуратә ԥсҭазаара ахаҭабзиара иаҳа еиӷьхазар. Убас схәыцлар сҭахуп сара. Даараӡа ибзиоуп, иацышәҵа. Исҳәар исҭаху убриоуп, амилаҭтә театр, егьырҭ атеатрқәа адунеи аҿы иҟами ирацәаӡаны, лымкаала иааннакылоит даҽа ҭыԥк амилаҭтә театр. Аиҳараӡакгьы нас ҳара ҳазламилаҭ хәыҷу ала, ҳауашәшәырақәа шаҟа ирацәоу аҟара, убри аҟара ҳаидызкыло абри шьагәыҭны иҟалароуп амилаҭтә театр. Нас иахьатәи ҳаинтеллигенциа рзы ак сҳәом, аха ԥыхьа иаҳа рнапы еикәыршаны ианыҟаз, иаҳа амилаҭтә хәыцра, рхатәы аасҭа амилаҭтә интерес ныҟәызгоз аинтеллигенциа ӷәӷәа анҳамаз аҭагылазаашьа сахаануп сара хаҭала. Нас аибашьра хәыҷык доуҳала ҳаиԥхьнарттеит, егьи уаатәыҩсала иҳагхеит, егьит изхысҳәаауа, убысҟан узызҵаалакгьы ирҳәоз акакәын, ари ҳмилаҭтә хәышҭаароуп. Ҳмилаҭтә доуҳа ахәышҭаароуп рҳәон. Убыс егьыҟазароуп. Амилаҭ рхьаа, рыбзиагьы рыцәгьагьы, ирыгхазгьы ирымбазгьы, ԥеиԥшк, шәарҭарак ыҟазар, ргәырҽанызҵо, егьи хырхарҭас амилаҭ иалырхыша хықәкы ҳәа зырҳәо, амилаҭтә хықәкы ҳәа ззырҳәо, ашҟа амҩа дзырбо акәны иҟазароуп. Ари ус баша, нас, иџьашьахәу ҟазарак мацара ҳәа акәымкәа, амилаҭ мҩақәызҵо, ҳҿарацәа зааӡо, егьи ҳхәыҷқәа рбызшәа дзырҵо, агәыблыра рызҭо, ашколқәеи аҭаацәеи рымацара агәыблыра хәыҷы ирзымҭар ҟалоит ибызшәа ашҟа. Убри азыҳәан ҟазарала исахьаркуа ала ианибалак, лакәума, даҽакума ахәыҷы, ибызшәа бзиа ибо далагоит. ихы иаирхәо далагоит игәацԥыҳәаны. Убырҭқәа зегьы-зегьы исзымҳәаз рацәаӡоуп, аха хықәкыс иамазароуп амилаҭтә театр. Абри са сзыҳәан, са сшахәаԥшуа убыс ауп, ҳмилаҭтә конституциа, мамзар ҳбираҟ, ҳгерб шыҟоу еиԥш, абас иԥшьоу акы акәны иҟоуп ҳажәлар рзы, убыс егьынхароуп. Иаҳҳәап, уи еиԥш агәаанагарақәа зны-зынла ианцәырҵуа ыҟоуп. Абра хәыҷык аамхны аӡәы иаҳҭар, егьи даҽаӡәы дыҩнаҳҵар, даҽаӡәы дааҳашьҭыр, иамоузеи, егьиузеи ҳәа абри ацәажәарақәа анцәырҵуа ыҟоуп. Ҟалашьа амаӡам. Ари ҭаацәакны, акны инхароуп наӡаӡа. Нас аԥхьан исҳәон еиԥш, атеатр ауаҩы дархәыцроуп, ма дарлахҿыхроуп, аха зегь раԥхьа дархәыцроуп. Амилаҭтә аганахьала ахырхарҭа инарбароуп, аха зегь раԥхьаӡа иламыс хәыҷӡак ицәаны иҟазар иаанарԥшроуп. Ус ауп са сгәы ишаанаго. Шәеилкаауп, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, шәара ишышәҳәаз еиԥш, атеатр ари ииашаҵәҟьаны иааӡагоуп, ахәаԥшҩы уаҟа иибарц ииҭаху зегьы, сгәы иаанагоит, исахьаркны ианибалак, уажәраанӡа ишишәҳәаз еиԥш, даараӡа дархәыцуеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит даҽазныкгьы ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Агәҭыха», иааиуа ахашаҽны адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Асҭанда Қьецԥҳа, уахала абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит.